Salam. Selamat pagi. Aram kitai sama bedi. Salam selagi selamat pagi selamat begulai enggau kami nengah sembiang secara online ari Gerija Ministri Jaku Iban Semfef Kuching. Kena ngempun ke gempuru kitai ke pagi tu, aram kitai besampi. Allah Taala, Nuan Allah Taala aku, lalu aku lelengauka Nuan. Semua tubuh aku inginka Nuan. Semengat aku aus ke Nuan, baka tanah ti kusing rangkai kering laban nadai ai. Awakka awakka aku meda Nuan dalam endur kudus. Awakka aku meda kuasa enggau mulia Nuan. Pengerindu Nuan ti meruan manah ari pengidup. Nya alai aku deka muji Nuan. Apai, pagi tu Tuhan, kami deka betempik jari muji Nuan, nyembah Nuan laban Nuan Raja, laban Nuan Tuhan ti Pemadu Tinggi, Nuan Raja ti bekuasa ba atas seluruh dunya. Terima kasih Tuhan. Raja ba seluruh dunia. Haram semua bangsa Tempir ke jari Muji nyembah Tuhan Raja ngawa ti digaga Laban semina Tuhan Ti malu tinggi Raja ti bekuasa Atas seluruh dunia Semua bangsa Muji enggau nyembah Bekuasa ba penduduk iya Kudus iya dimuliaka Betiup meh bunyi nyawa terumpit Manjung gaga Tuhan ditinggika Meri puji ke Raja ti kudus Ba penuduk iya betiup meh Betiup meh bunyi nyawa terumpit Manjung gaga Tuhan ditinggika Meri puji ke Raja ti kudus Ba penuduk iya Ba penuduk iya Ba penuduk iya Tu mih hari Hari ti udah digaga Tuhan Tu mih hari Hari ti udah digaga Tuhan Aram kitai ngerami Tu mih hari Hari ti udah digaga Tuhan Aram kitai ngerami Muji Tuhan Muji Tuhan Ngerami Muji Tuhan Ngerami Ngerami Muji Tuhan Aram ngerami Ngerami nama Iya Ngerami Ngerami Muji Tuhan Diatu ngerami Ngerami nama Iya Ngerami Ngerami muji Tuhan Aram ngerami Ngerami nama Iya Ngerami Ngerami muji Tuhan Diatu ngerami Diatu ngerami Diatu. Haleluya Tuhan. Apai pagi tu Tuhan. Kami nyedia ati kami apai. Kami deka ninga ke jaku Nuan apai. Kami meremi nyembah Nuan Tuhan. Tama dalam Roh Kudus Nuan. Iri kami apai. Enggau Roh Kudus Nuan. Padah ke meh pesan Nuan diatu. Kami nyediaka ati kami apai. Ku nyediaka atiku Tuhan deka ninga jaku Nuan diatu. Ku memi nyembah Nuan Tuhan tama dalam dur kudus Nuan diatu. Iri ku enggau Roh Kudus Nuan padah ke meh pesan Nuan diatu. Ku nyediaka atiku Tuhan ka ninga jaku Nuan. Jaku Nuan Tuhan. Jaku Nuan Tuhan. Enda kala berubah. Kelia diatu belama-lama ya Enda kala berubah. Jaku Nuan Tuhan. Jaku nuan Tuhan Penyaup pengidupku Ku nyediaka atiku Tuhan Ka ninga jaku nuan Jaku nuan Tuhan Jaku nuan Tuhan Nakala berubah Kelia diatu belama-lama ya Nakala berubah. Jaku nuan Tuhan Penyaup pengidupku Ku nyediaka atiku Tuhan Ka ninga jaku Nuan. Ku nyediaka atiku Tuhan Ka ninga jaku Nuan. Apai di serega kami meri puji meri terima kasih ke Nuan Tuhan. Tuhan buka mata, buka ati, buka runding, buka pending kami apai. Ngambi ke kami ninga jaku Nuan, ngambi ke kami nerima jaku Nuan Tuhan. Nya alai Tuhan kami nyerah ke padri kami ke mai jaku ajar apai. Enggau tetiap iku kami ke bisi ditu Tuhan. Nuan merekat ke semua kami. Terima kasih Tuhan. Kami nyerah ke semua sampi tu Tuhan dalam Jesus Kristus kami besampi. Amen. Tempik jari agi Tuhan. Haleluya. Shalom. Selamat pagi. Selamat datai ba sembiang enggau Ministri Jaku Iban ba Hari Minggu Epiphany ti kedua. Okay, puji Tuhan kitai tadi udah belagu muji Tuhan, kitai nyembah kena muka ke sembiang kitai. Nyadi kena kitai ngemun ke sembiang kitai pagi tu. Aram kitai sama belematika jaku Tuhan ba Injil John bagi dua ayat 11 ti munyi tu, Jesus ngereja kereja ajih ti keterubah nya di Kana, di menua Galili, alai iya ke mandangka mulia iya. Sida murid iya lalu arapka iya. Tuhan enggau kita. Kitai duduk kitai sama nyebut sampi penuchi. Allah Taala ti pemadu bekuasa semua ati mensia dipeda nuan, semua ti dikereka mensia ditemu nuan, nadai kami tau belalaika nuan asuh tuchi peragam ati kami ulih Roh Kudus nuan, ngambika kami tau rinduka nuan enggau pengabis ati kami lalu ngemesaika nama nuan ti kudus ulih Jesus Kristus Tuhan kami. Amin. Diatu kitai mantaika sembiang pengesal ati. Laban Allah Taala rinduka kitai mensia, Iya meri Anak Tunggal Iya Jesus Kristus ngidupka kitai ari dosa. Iya nyadi seruan kitai dalam serega lalu mai kitai suh pengidup ti meruan belama. Aram kitai ngaku dosa kitai dalam pengarap sereta ngesal ati, lalu enggau ati ti mutus tetap ngintu pesan Allah Taala lalu begulai diau dalam pengerindu enggau pemaik enggau semua orang. Kitai sama nyebut, Allah Taala ti Pemadu Bekuasa, Apai kami ti di serega, kami udah bedosa ngelaban Nuan enggau diri sama diri dalam peragam, dalam jaku, dalam kereja, ulih ati ti enda ibuh, ulih pengelemi, ulih ati ti endang deka ngereja iya. Kami amat ngesal ati ke semua dosa ti udah digaga kami tegal Anak Nuan Jesus Kristus ti mati ke kami. Ampun semua dosa kami ti udah lalu saup kami betuaika Nuan enggau ulah ti badas awak ka ngemesaika nama Nuan. Amen. Allah Taala ti pemadu bekuasa, ti ngampun semua orang ti amat ngesal ati ke dosa. Kasih ke kita, ngampun lalu ngelepaska kita ari semua dosa kita. Netap lalu ngeringka kita dalam semua kereja badas, lalu ngintu kita dalam pengidup ti meruan. Oleh Jesus Kristus Tuan kitai. Amen. Ditu kitai sama nyebut Carry, Tuhan kasihka kami. Tuhan kasihka kami. Kristus kasihka kami. Kristus kasihka kami. Tuhan kasihka kami. Tuhan kasihka kami. Ditu kemai kitai sama bediri kitai nyebut mulia dalam endur ti pemadu tinggi. Mulia ka Allah Taala ba endur ti pemadu tinggi, selamatka nembiak Iya dalam dunya. Tuhan Allah Raja Serega, Allah Taala ti Pemadu Bekuasa ti Apai semua, kami nyembah Nuan. Kami meri terima kasih ke Nuan. Kami muji Nuan ketegal mulia Nuan, Tuhan Jesus Kristus, Anak Tunggal Allah Apai. Tuhan Allah Anak Domba Allah Taala, Nuan ti muai dosa mensia, kasih ke kami. Nuan ti duduk muak ke kanan Allah Apai, sambut sembiang kami. Laban semina Nuan siku aja ti kudus, Nuan aja ti Tuhan, Nuan aja ti Pemadu Tinggi Tuhan Jesus Kristus, sama enggau Roh Kudus, dalam mulia Allah Taala. Amin. Diatu kitai sama nyebut sampi ti diungkupka minggu tu. Tuhan ti Pemadu Bekuasa, dalam Kristus Nuan udah ngaga semua utai nyadi baru. Ubah pemerinsa gaya pendiau kami mensia ulih pemesai pengasih Nuan, lalu dalam kami ti digaga nyadi iya ti baru, mulia Nuan ari serega diayanka, ulih Jesus Kristus Anak Nuan Tuhan kami, Iya ti idup lalu megai perintah enggau Nuan Apai, enggau penyerakup Roh Kudus, endang Petara siku aja ari diatu datai ke belama-lama iya. Amin. Diatu kitai duduk, kitai ninga bacha ari Bup Kudus. Bacha ti keterubah diambi ari bup Nabi Isaiah, bagi 62, ayat satu ngagai lima. Aku deka bejaku meransang Jerusalem. Aku enggai badu bejaku datai ke udah diselamatka. Lalu pemenang iya manchar terang baka lampu lebuh malam hari. Jerusalem, semua bansa deka meda nuan menang. Semua raja sida deka meda mulia nuan. Nuan deka dikumbai ngena nama ti baru, nama ti diberi Tuhan empu. Nuan deka nyadi baka mahkota ti manah gaya ke Tuhan. Nuan enda agi dikumbai ditinggalka, lalu menua nuan enda agi dikumbai bini ke ditinggalka. Nama baru nuan nya, Allah Taala gaga ati ke iya. Menua nuan deka dikumbai lantang ati belaki, laban Tuhan gaga ati ke nuan, lalu Iya deka nyadi baka laki ke menua nuan. Baka orang bujang ke ngambi siku dara bungas nyadi ke bini iya, baka nya meh iya ti udah ngaga nuan deka nyadi deka jadi enggau nuan. Baka laki ke gaga ati ke bini iya, baka nya meh Allah Taala deka gaga ati ke nuan. Tu jaku Tuhan. Terima kasih ke Allah Taala. Bacha Penyanggup Baru Epistola kitai pagi tu diambi ari satu Korintian bagi 12 ayat satu ngagai 11. Nyadi pasal pemeri diberi Roh Kudus, menyadi, aku enggai ka kita enda nemu. Kita nemu, lebuh kita agi nyadi orang kapir suba, ati kita tetarit lalu kita dibai sesat ngagai engkerabak ti bisu. Nya alai, aku dekaka kita nemu, nadai orang ke bejaku nitihka iring Roh Kudus, iring Roh Allah Taala kala nyebut, Awakka Jesus kena sumpah. Lalu nadai orang ulih nyebut, Jesus nya Tuhan, enti enda ari iring Roh Kudus. Nyadi pemeri endang mayuh macham. Tang roh siku aja. Pengawa ti dikereja endang mayuh macham, tang Tuhan siku aja. Jalai ngereja pengawa endang mayuh macham, tang Allah Taala siku aja ke meri penau ngagai genap iku orang ke kena sida ngereja pengawa. Siku-siku diberi tanda kena mandangka Roh Kudus, ka penguntung semua. Siku diberi ulih Roh, Roh nya penemu dalam, lalu siku diberi penemu ulih Roh nya mega. Siku diberi pengarap ulih Roh nya. Siku diberi pemeri ngeraika orang ulih Roh nya. Siku diberi pemeri ngereja kereja si ajih. Siku diberi benabi. Siku diberi pemeri ngelala roh ngagai siku. Pemeri pemeri bejaku ngena mayuh macham jaku ti nyelai ngagai siku. Pemeri nyalinka jaku. Semua pengawa nya dikerejaka roh siku aja ka meri pemeri ngagai genap iku orang nitihka peneka roh nya empu, ku jaku Tuhan. Bacha Injil pagi tu diambi ari Injil Saint John bagi dua, macha ayat satu ngagai 11. Muliaka Kristus pengelepas kitai. Dua hari udah bekau nya, orang bisi nikah di negeri Kana, di menua Galili, lalu indai Jesus bisi dia. Jesus enggau sida murid iya udah mega diambi ngabang ngagai gawai nya. Lebuh wain nyau abis, indai Jesus lalu bejaku enggau iya, Wain sida udah abis. Jesus lalu bejaku ngagai iya, Indu, nya ukai pekara nuan tauka pekara aku. Maya aku apin datai. Indai iya lalu bejaku ngagai bala orang gaji, Kereja aja sebarang utai ti diasuh iya. Nyadi ba endur nya bisi enam igi benda alai nyimpan ai kena orang Judah nuchi diri. Sigi-sigi benda nya ulih ngundan kira 100 liter ai. Jesus lalu bejaku ngagai sida, Isi semua benda nya enggau ai. Sida lalu ngisi semua benda nya penuh enggau ai. Ku iya bejaku ngagai sida, Kauk ai nya lalu bai ngagai tuai gawai. Sida lalu mai ai nya ngagai tuai gawai. Lebuh tuai gawai nyepi ai nya ti udah bebali nyadi wain, lalu enda nemu ari ni penatai wain nya, taja pen orang gaji ke ngawa iya nya nemu, tuai gawai nya lalu ngangauka lelaki ke benung ditikah, lalu bejaku ngagai iya, Semua orang mantaika wain ti manah dulu. Udah nya baru mantaika wain ti kurang agi nyamai. Lebuh bala pengabang udah mabuk. Tang nuan udah naruh wain ti nyamai datai ke diatu. Jesus ngereja kereja ajih ti keterubah nya di Kana, di menua Galili, alai iya mandangka mulia iya, sida murid iya lalu arapka iya. Tu Injil Kristus. Tuhan Allah Taala kampai kami di serega. Terima kasih ka waktu endur kami ulih bekunsi ke jaku nuan iya nya ruti pengidup ngambika negap ke pengarap kami ba nuan lalu lebuh kami ditinggang penusah kami endang bisi nuan dalam kami nyaup kami nyalai awak ke jaku ke pansut ari mulut aku ngena ba mua nuan ke mulia nuan. Dalam nama Anak Nuan Jesus, aku besampi. Amen. Duduk. Terima kasih ngagai semua kita ke udah macha ari bup Penyanggup Lama, Epistula enggau Injil tadi laban tiap-tiap bacha ditu endang bisi besangkut paut enggau Rambai jaku kitai ke sehari tu maya kitai nyambut Hari Minggu Epipani kedua neh. Nyadi tema kitai ke sehari tu tauka rambai jaku iya nya utai ti pemadu manah taja pan apin tang tetap deka datai neh. Reti nya utai ke manah udah bisi tang iya ke pemadu manah deka datai. Nama reti nya? Nyadi, minggu nyin tadi kitai bejaku pasal John Pemaptisa neh. Ba John ayat dua satu tadi, kitai dipadah, Dua hari udah bekau nya orang bisi nikah di Kana di menua Galili. Reti dua hari udah bekau nya, Ditu madahka dua hari udah Jesus dibaptisa neh. Dua hari bekau Jesus ke udah dibaptisa. Nyadi pekara ke diperati kitai lebuh Jesus dibaptisa iya nya kesatu, John Pembaptisa besaksika pasal Jesus. Iya madahka sapa Jesus tu ke bendar iya. Kitai tau meda Luke enam, Luke tiga, 16. Ti madah, Aku maptisa kita ngena ai, tang siku orang ke bekuasa agi ari aku deka datai. Indah, iya deka maptisa kita ngena Roh Kudus enggau api. Beguna amat jaku tu, meaning jaku tu neh. Kedua, utai kita perati kitai maya tu suba, diambi ari Luke tiga, 22, madahka Roh Kudus nurun atas Jesus. Lalu nangkanka nya iya madah, Nyawa ari serega madah, Nuan tu Anak ti dikesayauka Aku. Mayuh enda reti ditu. Orang ti besai kuasa, Roh Kudus enggau Anak dikesayauka Aku. Tu ba orang ke maya nya suba, sida nemu sapa orang tu, Jesus, nadai orang bukai nemu sida iya neh. Nyadi ba orang ke dia maya nya, sida nemu Jesus tu ukai orang sengapa nitihka utai ke dipadah, nitihka utai ke nyadi maya nya suba neh, ukai orang sengapa Jesus tu. Tang chukup special lalu tau ngasuh sida manggaika pengadang sida ti benung idup dalam pemerinsa ari segi diperintah ulih orang Roma. Tu pengadang sida nya. Tang kebendar iya tuju iya ukai beketu. Tuju iya nyelamat mensia ari dosa, ukai nyelamat sida iya ari kuasa diperintah ulih kuasa Rome. Nyadi perening sida ditu. Lain kin kitu. But the facts remain the same. Sapa Jesus nya agi sama munyi ke munyi ke tepadah ditemu kitai maya iya dibaptisa neh. Semina problem meh ditu nuan merening kin siku merening kin. Ha tang facts nya agi sama neh. Tu mesti dikingat kitai neh. Ari bacha Injil tadi. Kitai mega ninga Jesus ngereja ajih iya ke terubah ke keterubah iya neh di menua Kana neh maya gawai tikah. Ditu Jesus belabuh ngayanka sapa iya. Sebedau tu orang semina ninga sapa Jesus tang iya bedau bekereja agi. Taja iya udah milih murid iya, tang kuasa mulia iya apin diayan. Nyadi ngena kereja ajih tu, iya belabuh ngayanka kuasa iya nah ngena kereja ajih ke dikereja iya, iya nya nukar ai nyadi ai anggur. Aku enda ngena wine ditu laban kitai Iban nama sebut wine nadai nentu nemu kitai wine. Iya ke bendar nya ai anggur neh. Ha. Nyadi, baka orang ke main bul sereta terumpu terumpit prit lalu score hebat tu ku iya nah tang nya ukai pengujung baru start iya. Baka nya mega Jesus baru belabuh. Belabuh ngereja utai ke manah. Nyadi ari utai ti nyadi ba maya baptisa tentu orang deka ngadang tentu mayuh agi utai deka nyadi, utai manah deka nyadi neh. Tang fokus sida munyi ke pedah-pedah ku ripun lain ngelepas ari perintah Rome. Tang tuju Tuhan lain ngelepas ari tanchang dosa neh. Tang kitai numpu ke runding kitai laban kitai nemu diatu ukai ngelepas ke sida ari perintah Rome ngelepas ke ari tanchang dosa neh. Nyadi sapa Jesus tu deh? Sapa Jesus? Kitai nemu utai ke dipadah maya baptisa tu iya nya Jesus, iya ngereja pengawa ajih iya keterubah. So what? So what is the big deal ko orang. Sapa Jesus tu? Nyadi bacha ba penyanggup lama tadi ti kitai meda ba Isaiah 62 ayat satu ngagai lima bejaku pasal tikah nya. Jaku pasal tikah, marriage. Iya nya kaul entara bansa Israel tauka mensia enggau Tuhan. Iya ukai tikah reti nya nikah baka kitai tu nya. Tu sempama aja baka tikah. Reti nya kaul, intimate relationship, kaul ti rapat neh entara orang Israel enggau Tuhan neh. Tegal dosa mensia diserara ari Tuhan. Kitai nemu enda? Tegal dosa kitai diserara ari Tuhan lalu diau merinsa laban nyadi ulun dosa. Disempamaka enggau bini ti ditinggalka. Kitai meda enti bini ditinggalka nama pemedis. Pedis, merinsa. Ukai semina bini anak merinsa. Apai, indai, kaban belayan merinsa kitai. Pedis, bingung. Tu pemedis iya. Tu sempama dosa neh ti ngachau ngeruga pengidup kitai mensia. Sempama baka bini ti ditinggalka. Tang Tuhan manah neh ti kitai merati ba bacha nya tadi Tuhan manah Iya meri pengadang ngagai sida hope ngena jaku Iya. Sida deka diberi nama baru, ku iya. Nama nama baru tu? Allah Taala gaga ati ke iya. Reti nya kitai enda belaya agi dah gaga ati. Nadai ngemedis ati Tuhan. Gaga ati ke sida. Lalu sida lantang ati belaki. Nama reti lantang ati belaki? Reti nya manah. Okey, semua utai manah magang. Ha. Taja pan tadi pedis laban dosa tang Tuhan meri seling ngagai kitai utai ke manah deka nyadi. Tuhan deka bebaik baru enggau kitai neh. Ditu Tuhan ukai semina nyebut ba Isaiah nyebut aja enda iya ukai semina nyebut tang iya besemaya. Nama semaya iya ditu? Semaya deka nyelamatka sida lalu deka meri ngasuh sida menang, lalu pemenang sida manchar terang baka lampu lebuh malam hari. Lalu semua bansa deka meda sida. Sida deka menang. Reti nya kitai deka menang ngalah kuasa pemati, kuasa dosa. Nyadi tu gambaran diberi bup Penyanggut Lama tadi. Sapa orang tu ti sebut iya ditu? Ulih orang bukai claim tu ti nuan enda ngereja utai tu? Naka ke diatu nadai siku orang ulih claim tu semina sapa aja? Jesus Kristus. Nyadi sempama tu deka ngemaruka dunya tu madah ngagai kitai orang tu meh iya maya baptisa Jesus nya deh. Tu ngemenuh fulfill the prophecy of Isaiah ko orang deh. Ha. Nyadi, reti nya Tuhan deka ngaga semua utai nyadi baru. Tu promise Tuhan nitihka nya neh. Ngaga semua utai nyadi baru, ngubah pemerinsa gaya pendiau mensia nyadi baru ulih pengasih Iya, ukai kitai, pengasih Iya neh. Kitai tu nadai jalai kitai tu. Tang tegal pengasih Iya, ngambika mulia Iya ari serega tau diayan ba serata dunya. Tu jaku benabi ulih Isaiah pasal Messiah nya neh, Jesus. Laban enti kitai meda Jesus, Iya datai kena nebus mensia ari dosa asal, lalu mai mensia bebaik baru enggau Tuhan lalu ngaga kitai nyadika anak Iya. Iya deka nerima pesaka kitai neh. Lebuh kitai nyadi anak Iya, kitai deka nerima pesaka ti pemadu berega. Nadai orang ulih meri. Semina Tuhan Allah Taala orang Israel, Tuhan Allah Taala ti disembah Isaac, Abraham, Isaac enggau Jakob, ti dikelala kitai dalam Jesus Kristus. Tu aja ulih meri kitai nya. Kingatka nya, nadai orang bukai. Nama pesaka nya deh? Pesaka nya pengidup ti meruan belama, iya nya kitai begulai enggau Tuhan di serega ila. Nyamai endur nya? Nyamai laban kitai deka makai begulai enggau Tuhan di serega. Makai enggau Tuhan di serega. Tu meh utai ti pemadu manah. Udah nyadi utai nya? Bedau. Utai ti manah, pemadu manah tu taja pan apin tang tetap deka datai. Lagi kitai madah kemaya utai tu deka datai. Ha. Nyadi pengawa tikah ti dipadah Isaiah enggau pengawa tikah di Canaan tu, Kana, ti digulu Jesus ukai koinsiden neh, ukai nyadi pia aja neh tauka dalam bahasa Malaysia bukan secara kebetulan. Ukai neh, tang tu atur Tuhan ngambika tu bukti Tuhan udah madah nama utai ke nyadi neh. Ha, kitai ngai nyadi kitai madah, Oh aku tu meh iya, tang jaku benabi pasal aku nadai. Ngai nyadi kitai madah aku tu nabi. Nya, tentu nya nabi bula enda. Ha. Tuhan ngiring kitai ngambi kitai nemu sapa Jesus. Nya kebuah iya benabi nengah bala nabi, bala pengulu, bala raja sebab pasal Jesus. Ngambika kitai enda salah singkang ngumbai siku nyin nabi amat. Kai tu Jesus ke bendar. Nyadi puji Tuhan laban iya udah nurunka jaku iya nengah bala nabi suba neh. Kitai nemu jalai ti bendar, jalai ti betul neh. Enti kitai meratika Bup Kudus, tuju Jesus datai ba dunya tu bisi ditulis ba mayuh endur ba Bup Kudus. Kelebih agi ba John 14 ayat 6 ngagai 7. Nama tu iya, nama utai ku iya ditu? Ku iya ditu madah, Aku tu meh jalai, pemendar enggau pengidup. Nadai orang ulih datai ngagai Apai enti enda nengah aku. Enti enda, ti kita ngelala aku, kita deka ngelala Apai aku. Berengkah ari diatu, kita ngelala Iya, lalu Iya lalu udah meda aku. Ari tu kitai nemu, Jesus tu Juruselamat. Munyi ke udah dipadah ba Isaiah tadi. Iya deka nyelamat. Bisi orang bukai nyebut nya? Nadai. Only Jesus. Reti te ke padah Isaiah tu nunjukka nya Jesus meh nya. Nadai orang bukai. Nyadi kitai anang ninga utai bukai, dinga ke Bup Kudus. Enggai ke kitai salah lorong dipasuk kitai nama penyadi. Aku enggai salah lorong pasuk kadang. Pedis kitai ya, enda ulih nikal kadang. Ha, nya enda nya kebuah kitai enda tau enda bejimat neh. Lebuh kitai nerima Jesus, kitai mega nerima pemendar pemati enggau pengangkat iya neh. Tegal nya dosa kitai diampun. Lalu kitai nyadi mensia ke baru. Nama kebuah iya baru? Laban kitai ke lama diulun ulih dosa. Kitai ke baru tu dosa nadai agi, kitai diperintah ulih kuasa Tuhan. Nya kebuah kitai bisi Roh Kudus dalam kitai. Kitai nyadi orang baru. Pengelala kitai tauka identiti kitai enda baka ke suba. Kitai tu anak Tuhan neh. Anak Allah Taala. Nyadi tu pun utai ke manah ke nyadi ba kitai. Betul? Kitai nyadi orang ke baru, kitai nadai agi diulun dosa tang kitai diatu enggi Tuhan. Tu baru pemula iya. Indah ke baka Jesus ngereja kereja ajih iya ke mula iya neh. Tang enti kitai meda Jesus bisi nyamai pejalai iya nyentuk ke iya mati, pedis. Baka nya mega kitai dalam perjalanan kitai neh nuju ngagai pengujung dunya mayuh utai ditapi kitai neh. Bisi nya nyamai meh nya, bisi meh nya pedis meh nya. Tang kitai enda tau enda bepegai teguh ba pengarap kitai neh. Mayuh tai nguji kitai. Tang nama ajar Tuhan? Bepegai teguh ba pengarap kitai. Bepegai teguh ba Jesus neh. Anang baka anak mit munyi ke selalu didinga kitai nama dikebu ke angin kitai rebah kitai. Anang baka nya. Kitai enda tau enda bepelasar ba batu ti kukuh iya nya jaku Tuhan. Sapa jaku Tuhan? Jesus empu. Lebuh Jesus bisi enggau kitai, kering meh kitai. Nya nyadi pelasar kitai neh. Nyadi munyi ke udah dipadah tadi, tu permulaan utai ke manah. Lalu kitai deka nuju ngagai jalai ti mai kitai ngagai utai ti pemadu manah. Dalam rantau jalai nya munyi ke udah dipadah tadi, mayuh tai nyamai, mayuh tai pedis, tang puji Tuhan, Iya enda ngelakka kitai kediri. Amat? Roh Kudus Iya bisi dalam kitai ti arap. Munyi ke dibacha kitai ari epistula tadi neh. Ari iring Roh Kudus, kitai ulih nyebut Jesus nya Tuhan. Uji enda ngasuh orang bukai ke pengarap bukai ka nyebut Jesus nya Tuhan? Enggai, laban roh nya enda sebaka. Enda sebaka. Kitai tu pechaya roh ti ngaga semua utai. Roh orang Israel, roh Petara aki ini Abraham, Isaac enggau Jakob, nya meh Tuhan kitai. Nya meh roh ti ngiring kitai neh. Roh Kudus mega meri mayuh macham pemeri, ku iya. Munyi ke dibacha tadi neh. Tang utai ke terbaik ku perati kitai ditu, meri pemeri nya meri penguntung. Nama reti penguntung datai ari Roh Kudus tu? Nyadi, penguntung ti datai ari Roh Kudus tu iya nya ngambika kitai enda tetarit ngagai dunya ti tau mai kitai tesat ari jalai Tuhan. Reti nya Roh Kudus nyaup kitai negapka pengarap kitai ngambika kitai ulih datai di adan datai di adan ba lumba ti udah. ditaga Tuhan ke kitai. Anang lagi starting chun tengah-tengah lagi tak apu nama ku tu tak krem deh. Ha, nama merening ke tisi lalu udah lah kitai masuk lorong orang bukai disqualified kitai neh. Ha. Nya kebuah kitai beguna ke Roh Kudus. Kitai beguna ke concentration ngambi kitai datai di ujung din neh. Ha, nadai guna kitai enu lelak-lelak praktis udah nya nama penyadi disqualified. Ha, asa diri kitai. Ha, nya kebuah ajar ditu enda tau enda bepanggai ba Roh Kudus neh. Nyadi, tanya ditu, nama utai ti patut dikereja kitai lebuh kitai nemu utai ti pemadu manah taja pan apin datai tang tetap deka datai, ngambika kitai enda tesat tang mansang dalam pengarap pengidup ruh kitai? Ingat, kitai tu orang ke baru. Dah diadaka baru, kitai tu anak Tuhan. Utai ke manah udah nyadi ba kitai amat, tang kitai apin datai ngagai utai ti pemadu manah. Utai ti pemadu manah. Nyadi utai ti pemadu manah tu iya nya pengidup ti meruan. Kitai nemu enda pengidup meruan ila. Nya iya utai ti pemadu manah lebuh Jesus datai kedua kali iya mai kitai ngagai Perintah serega. Ke diatu nama utai ke patut dikereja kitai? Enggai ke kitai salah lorong. Nama patut dikereja kitai? Nitihka bacha ari Injil tadi, bisi empat iti pekara ti patut dikereja kitai neh. Nyadi keterubah iya, bai Jesus dalam semua pengidup kitai. Nyadi ditu kitai ninga Jesus dibai ngabang ku iya ditu ngagai pengerami tikah. Kitai nemu pengerami tikah nya pengerami ti besai, betul? Besai endar ah. Ha. Nyadi pengawa kena nyedia tu diadu enggau manah sereta bebendar amat kita kala ngereja utai tu enda bebendar kitai laban kitai nemu pengawa tu ukai mit ukai semina besai tang beguna amat neh ba kitai nya kebuah kitai penyediaan kitai chukup rapi ngambika semua utai tu bejalai enggau mujur maya nya deh nya kebuah kitai mesti nyediaka diri tang Orang ti empu pengawa tu deka malu enti utai enda manah nyadi. Betul. Taja pen preparation kitai tu rapi, kadang-kadang utai ke enda disadang tau nyadi. Tau nyadi mai kitai malu. Orang ke empu pengawa nya malu meka wine tu abis tadi deh. Nama penyadi? Dini nungkah mua? Aa deka jaku ke orang. Ha, ukai semina dia ya full stop dia ah. Mayuh tai bukai. Nyadi maya tu tu waktu amat nyadi neh wine tu tetap habis neh. Nama ke penyadi neh. Ha. Nyadi enti utai tu nyadi ukai semina malu iya. Utai ke jai tetap deka nyadi. Tentu siku nganu siku, siku nganu siku. Betul? Tegal malu tu tau pulai ngagai sarak iya. Ukai ngagai utai ke pemadu manah, niri ke rumah tangga, bisi uchu ichit. Utai nya tau enda nyadi te nya. Pulai ngagai sarak. Aa. Enggai kitai ngereja utai baka tu deh. Laban ti pe pengalap ba pengidup roh kitai enggai kitai nyadi utai tu nyadi ba kitai neh. Tang utai tu nyadi ditu lalu iya deka nyadi ba pengidup kitai enti kitai nadai Jesus dalam kitai. Tang utai ditu nyadi tau ngasuh utai runtuh. Tang puji Tuhan sida mai Jesus dia. Nama penyadi? Bisi sida ngasuh Jesus adu tu tu nadai. Laban Jesus dia, Jesus nemu. Jesus nyaup sida mutar ke problem sida iya. Nya kebuah isu ai anggur ke enda chukup nadai nyadi. Jesus nyelamatka sida munyi ke dipadah ba Isaiah nyelamat. Ok. Kenya mega kitai, kitai enda tau enda mai Jesus dalam pengidup kitai ngambika kitai Jesus nyaup kitai lebuh kitai bisi penusah neh. Nyadi enti kitai meda ba satu Korin sepuluh 13 ditu iya madah, Nadai penguji ti udah diasaika kitai enda udah diasai semua orang. Nadai. Semua penguji tetap bisi neh. Allah Taala endang tau dikarapka. Nya kebuah kitai mai Iya kia dalam pengidup kitai laban Iya tau dikarapka. Lalu Iya enda nejuka kitai lebih diuji lebih ari ti ulih ditatka kitai. Tang lebuh kitai diuji, Iya deka meri kitai jalai kena ngelepaska diri ngambika kitai tan natka penguji. Tu pemanah lebuh kitai bisi Jesus dalam pengidup kitai. Nya alai, anang enggai mai Jesus dalam pengidup kitai. Anang kah Jesus di belakang din nah, baka ke melaki bini. Kaul ti rapat, kaul ti intimate mesti bisi enggau Jesus. Laban enti nongkah Jesus ke belakang, nadai chara meh nyaup nuan deh. Handphone nuan number iya diblock nuan kati ke deh. Nya. Iya ka contact nuan pun enda bulih dah diblock nuan. Ha. Tu utai ti manah neh lebuh Jesus bisi. Hebrew 12 2 pan madah beketu, Kitai merening ngagai Jesus. Ingat padah ku tadi, anang merening kian nah, merening ngagai Jesus. Ha. Ngambi lalu ngaga pengarap laban iya ngaga pengarap kitai nyadi pemadu badas. Ngeringka pengarap kitai. Nya kebuah kitai mesti merening ngagai Jesus, anang merening utai bukai neh. Siti agi Luke satu 18 1 ti tau di nyadika tenggau lalau kitai iya nya seruan seruran besampi lalu enda lemi semengat. Lebuh kitai besampi nama penyadi kitai? Kaul kitai enggau Jesus bisi, amat? Jesus bisi enggau kitai. Iya deka ngeringka semengat kitai. Iya enda ngasuh semengat kitai lemi. Betul? Enti kitai selalu belaya, ka belaya enggau orang ringat, ka bebalas. Tang Jesus bisi, Anang, John, ku iya, sabar. Aku meri nuan ati ti sabar. Nemu utai lembut ati. Lebuh sorry gelo, ku aku madah ngagai iya. Lalu geng baru kitai neh. Enti kami duai bebukut nama penyadi enggau Edwin-Edwin nya meh enggau aku bebukut neh. Enggau Soeng nya nama penyadi kitai. Ha. Nya kebuah kitai mesti mai Jesus dalam pengidup kitai ya. Enggai awak iya nyaup kitai. Tu beguna amat nah. Kedua, kitai ke tepelajar kitai ditu iya nya titih tauka ngasi ke utai ti disebut Jesus. Nyadi enti kitai meda ditu, lebuh ai anggur tu nyau abis, indai Jesus madah kereja aja sebarang utai ti diasuh iya, ku iya. Kereja aja. Nama pengawa orang gaji ditu? Ngelaban sida ke enda? Nadai, titih aja. Nyadi utai ke dasuh Jesus tu masuk akal ke enda? Ku nanya kita. Ba aku enda masuk akal lah. Nama kena mengena ai anggur enggau ai ba tempayan din? Enti ti Jesus meri nuan duit ngasuh ne meli ai anggur, arap aku bisi kena mengena. Nya tak ngasuh ai bisi ba tempayan tauka udat nya. Nama kena mengena? Bisi kena meda orang gaji tu nanya Jesus, "Eh Jesus, siuman ke enda nuan?" Bisi sida nanya Jesus baka nya? Nadai, titih aja. Baka nya mega kitai, lebuh Jesus ngasuh kitai ngereja utai, titih aja. Enti orang nampar dau sepiak tu, ko Jesus, suwa orang kena iya nampar sepiak nyin. Anang malas penyai enggau penyai, malas penyai enggau pemanah. Titih aja. Iya bisi kebuah. Nama kebuah? Laban ti nemeda ba James 1:22, ditu bisi nyebut, Tang anang semina mendingka jaku nya lalu nipu diri empu kereja utai ke dasuh iya. Kereja utai ke dasuh iya ke ditu. Laban ti kitai ngereja utai ke dasuh iya, utai nya tetap nyadi deh. Kitai nemu Jesus tu manah, nang tetap utai manah nyadi. Nya kebuah kitai mesti. Mending ke jaku iya. Ukai ditu iya nyebut mending enggau kereja reti nya kitai mesti nemu jaku Tuhan. Kati kitai tau tau nitih ngasi enti kitai enda nemu. Nya kebuah kitai selalu diajar kitai macha Bup Kudus, belajar Bup Kudus datai sembiang neh. Beguna amat ngambi kitai nemu. Enti kitai nemu enti kitai enda nemu kati kitai tau ngasi nitih enggai nyadi eh. Ha, nya kebuah kitai selalu diperansang macha Bup Kudus ti kita bedau enggau house group enggau house group. Manah tu. Laban kitai deka nitih ngasi ke utai disebut Jesus. Ukai semina nya, mai Jesus dalam pengidup kitai ngambi kitai ulih muai utai habit ke jai kitai deh, ulih diseliah kitai. Ngambi kitai ngemanahka pengarap kitai. Ketiga, anang madah ngagai Jesus utai ke patut kereja iya. Ka amat kitai besampi, Jesus kereja tu ke aku, iya enggai entu nyadi kitai deh ke nya deh. Enti kitai meda bacha John tu tadi, Jesus madah ngagai indai iya, Nya ukai pekara nuan tauka pekara aku, maya aku apin datai. Nama utai kitai pelajar kitai ari saut Jesus tu? Lebuh kitai minta saup Jesus, Anang meri jaku perintah, command ko orang deh. Perintah, Jesus, beri aku ruti ba aku tu lapar. Anang madahka aku tu lapar, Jesus saup. Nya aja. Nyangka Jesus nemu enggai nyadi meri atu ruti laban atu allergic ngagai tu ku iya. Tu beri ku ngagai iya. Nya kebuah kitai mesti serah ngagai Jesus problem kitai. Anang merintah iya, Oh, aku tu pedis bejalai kaki, beri aku moto, ku ka. Ukai moto sebarang-sebarang ah. Aa, Mercedes pinta kitai ni ka nyadi. Ka Jesus meri, enggai iya. Aa, lalu kitai lalu ka nyalahka iya, iya enggai nyadi. Tai ditu iya ngajar kitai, anang merintah iya. Serah aja problem ngagai iya. Iya nemu settle ka kitai. Neh. Ti kitai meda ba Isaiah 55 ayat lapan enggau semilan, ditu iya madah, Runding aku enda baka runding kita, ku iya. Lalu jalai aku enda baka jalai kita, baka langit ti tinggi ari atas tanah, baka nya mega jalai enggau runding aku tinggi agi ari jalai enggau runding kita. Nya alai serah aja ngagai Jesus penusah kita lalu arapka iya nyaup kita. Belemati ke Pilipi 4:19 ti munyi tu, Allah Taala deka meri semua utai ti dipeguna kita nitihka gaya mulia Iya dalam Kristus. Utai ke dipeguna kita ukai utai ke dikingin kita, ukai iya ke guna kita aja. Ingat ke tu, ah. Ti kitai ke dikingin kitai lain, kitai nyemerintah iya minta tu minta tu ukai. Nitihka mulia iya neh. Nyadi ke penudi iya utai ke pelajar kitai ditu iya nya keempat. Kitai patut ngemenuhka pengidup kitai enggau pengelurus datai ke penuh. Iya nya datai ke ari penebus tauka pengujung maya neh. Lebuh orang gaji diasuh Jesus ngisi benda enggau ai, sida lalu ngisi benda nya enggau penuh. Nadai alang-alang enggau penuh. Baka nya mega kitai ti udah nerima Jesus nyadika Penebus kitai, kitai nyadi orang ti baru, nembiak Tuhan. Nya kebuah kitai patut ngemenuhka pengidup kitai enggau pengelurus datai ke penuh, datai ke pengujung. Anang sehari tu ja lurus pegila enda tau, pegila tau enda lurus. Iya enggai nyadi. Iya mesti terus lurus kitai. Ha, nya kebuah wine nya ari pun manah nyentuk ke ujung mesti manah. Ha, nya kebuah kitai dalam pelanda kitai mesti fokus. Ha. Kitai patut ari siti ngagai ari siti terus ngubah pengidup kitai baka Jesus. Ngambika sehari tu begetu pegila bekenya nyu lama-lama semak agi baka Jesus. Tu utai ke deka Tuhan ke kitai neh. Mengkang manah datai ke pengujung. Tu beguna amat laban kitai Digaga nyadi baru. Mulia Allah Taala diayan nengah kitai. Enti kitai enda ngereja nya, nadai meh mulia Allah Taala enda ulih manchar ri kitai neh. Nama pun nyadi, utai ke pemadu manah kitai nadai enggau bagi dia ila. Nya ke denggai kitai neh. Kati chara kitai mansang dalam pengidup roh kitai? Nadai utai bukai, jaku Tuhan. Jaku Tuhan tu ruti. pengidup roh kitai neh. Nya kebuah kitai munyi ke udah dipadah aku, rajin macha Bup Kudus, belajar Roh Kudus enggau seminar tu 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 neh. Lalu Episus 4:30 bisi madah, anang ngenusah ati Roh Kudus. Ke udah dikena ngechup kitai ba hari penebus. Kitai patut ngisi Roh kitai patut Ngasika Roh Kudus laban Iya meri kitai penemu dalam. Nemu penemu dalam. Kitai nemu utai ke bendar, utai ke salah, nemu kitai nah. Ukai semina nya, Iya meri kitai pengering kena kitai napi penguji. Nyadi ditu bisi disebut ngechup kitai ke hari penebus. Tu ke bendar iya utai ti pemadu manah ti deka datai. Okey, tu iya. Ha. Nama reti nya? Penatai Tuhan Jesus kedua kali ti mai kitai ngagai endur kitai ke patut begulai enggau Allah Taala. Tu utai ti pemadu manah ti deka datai. Taja iya apin datai, kitai mesti nyedia diri ngambika kitai ari pun sampai ujung mengkang manah. Ha, tu jaku Tuhan ke dajar ngagai kitai neh. Maya tu ila semua utai deka digaga baru. Pemerinsa nadai agi munyi ke dipadah ba Pemandang 21 4. Suah enda kitai ninga iya madah iya deka ngendas semua ai mata ari mata sida lalu pemati nadai agi, nadai agi ngulit, nadai agi nyabak, nadai agi pemedis laban utai ke lama nyau nadai agi. Kitai nya utai ke baru complete tembu maya nya. Tu utai ke pemadu manah neh. Nyadi kena ku nutup ari utai ti udah dikunsi kitai cherita pasal Jesus ti ngereja kereja ajih ti keterubah ngubah ai nyadi ai anggur kitai belajar satu kingat ke tu mai Jesus tama dalam semua pengidup kitai. Nombor satu. Nombor dua, ngasi lalu titih ke utai ke dipadah iya. Anang question kitai, titih aja. Laban penemu iya tinggi ari penemu kitai, jalai iya tinggi agi ari jalai kitai. Tiga, anang madah ngagai Jesus utai ke patut dikereja iya. Nyu kitai nyadi Tuhan ngai nyadi iya. Ha. Lalu penudi iya, kitai patut ngemenuhka pengidup kitai enggau pengelurus datai ke penuh, iya nya Nya datai ke hari penebus nyadi, iya nya utai ti pemadu manah deka nyadi maya nya. Tu aja tu aja utai ke ka dikunsi aku nyadi ngarapka jaku nya ulih ngajar kitai kelebih agi dalam semua pengidup kitai bai Jesus ngagai pengidup kitai laban Roh Kudus iya deka ngiring ati runding kitai. Nyadi enggau nya Terima kasih Tuhan merekat ke semua kitai. Amen. Diatu minta kitai bediri, kitai nyebut batang pengarap kitai. Tuhan, kami arap ka Allah Taala, Petara ti siku aja, Apai ti pemadu bekuasa ti ngaga serega enggau dunya, enggau semua utai dipeda enggau semua utai enda dipeda. Kami arap ka Tuhan siku aja, Jesus Kristus, Anak Tunggal Allah Taala, ti endang sama bisi enggau Allah Taala kenyau ari mulia Iya kelia, Allah Taala ti datai ari Allah Taala, Penampak ti datai ari Penampak, Petara bendar ti datai ari Petara bendar. Iya ti peranak, iya ukai digaga. Iya endang sama sebaka enggau Allah Tepai. Ulih iya semua utai digaga. Iya nurun ari serega ketegal kitai laban deka nebus kitai mensia. Ulih roh kuasa Roh Kudus iya diadaka Maria Dara Tuchi, lalu nyadi mensia. Ketegal kitai iya diregang diletak Pontus Pilatus. Iya merinsa, mati lalu dikubur. Hari ketiga iya angkat idup baru, ngamatka jaku dalam Surat Allah Taala kelia. Iya pulai ke serega lalu duduk muak ke kanan Allah Apai. Iya deka datai baru enggau mulia, deka milih orang ke manah enggau iya ti jai, semua ti agi idup enggau ti udah mati, lalu Perintah Iya deka meruan belama. Kami arapka Roh Kudus ti Tuhan, ti meri pengidup, Iya ti datai ari Apai enggau Anak, Iya sama sebaka enggau Allah Apai enggau Allah Anak. Sama disembah lalu dikemesai. Iya udah bejaku beseruan ke sida nabi. Kami arap ke siti Eklisia aja ti kudus ti Katolika, dibepun ari sida rasul. Kami ngaku siti baptisa kena ngampun dosa. Kami nganti pengangkat orang ti udah mati enggau pengidup ti meruan dalam dunya ti ka datai. Amen. Duduk. Kitai bisi jaku padah mimit ditu. Nyadi munyi ke udah dipadah, sampul surat kena meri pemeri bisi di belakang din. Nyadi ambi lalu beri pemeri kita tiap bulan nitihka uhh bansa pemeri bisi din eh iya enda sebaka chura din eh nitihka uhh peneka kita meh meri neh. Siti agi ti kita bisi nembiak beumur tiga empat lima taun kita tau ngeregister ngagai Tadika Saint Faith. Tu manah laban ditu sida diajar ke pasal Jesus neh ngambika ari mit sida udah ngelala Jesus. Nyadi manah ti kita ulih nganjung anak kita kia ke neh. Nyadi kelas betetap mega deka diatur dalam bulan dua tu nyadi hari bulan tutup kena kita ngeregister diri iya nya 17 hari bulan neh. Nyadi kita ke bisi anak ti beumur kira 12 taun baka nya tau nganjung anak kita enggau kelas betetap tu. Kita ke besai tuai ti apin mega tau mega neh bisi form kita tau betemu enggau bala sida ke ba opis parish ne neh. Nyadi, siti agi utai ti ka nyadi enda lama agi nya hari begempuru besampi taun 2022. Pengawa tu deka diatur kena 29 hari bulan satu tu ditu ba auditorium pagi semilan pagi ngagai pukul dua tengah hari. Nyadi kitai meri terima kasih puji ngagai Tuhan laban Reverend Canon Alfred Damu ulih enggau kitai lalu iya deka mai jaku kunsi lalu maya nya mega kitai deka nyerahka program kitai ke taun tu ngagai Tuhan lalu merekat tiap-tiap iku kitai ngambika kitai ulih ngereja pengawa enggau manah segulai sejalai neh lalu kena ngangkatka eklisia iya kelebih agi ba ditu neh nyadi semua ketuai bukai semina ketuai semua kitai diperansang datai magang neh enggau pengawa tu. Nyadi Google Form udah bisi dikeluar nengah WhatsApp group. Kita ke nadai dalam nya kita tau bejaku enggau uhh Subdeacon Gilbert neh. Nyadi nombor iya bisi di belakang tu kita madah ngagai Subdeacon Gilbert ngambika iya ulih ngeregister kita neh. Ti kita ke enggau tauka ti kita bisi utai bukai ke ka tanya kita tau nanya ngagai iya neh. Utai bukai uhh kira ke nadai lalu Bisi dipadah ditu lah ba buletin tu bisi utai bukai neh. Jadi enggau tu ku mai uhh ngasuh menyadi kitai uhh Lerida John ngulu kitai dalam sampi pinta. Lerida John. Aram kitai besampi. Aram kitai besampi ke Eglisia sereta ke semua mensia dalam dunya tu, lalu meri besai terima kasih ke pemanah Allah Taala ba kitai. Terima kasih Apai ke jaku nuan ke pagi tu. Nuan ke udah datai ke dunya tu, lalu nuan udah ngereja kereja ajih keterubah lebuh gawai tikah di Kana. Ke nya mega Tuhan, nuan udah mai kami mensia bebaik enggau Allah Taala. Ke pagi tu, kami beterima kasih ngusu nuan, laban nuan endang semampai begulai enggau kami dalam ruang bilik kami lebuh kami ke nempuh gelumbang pengidup lebuh kami ti nempuh biau balai dalam ruang rumah bilik ruang bilik kami. Nuan tetap begulai enggau kami. Nya alai, terima kasih Apai. Tuhan ke pagi tu, kami besampi ke Bishop kami, Bishop Datuk Donald Jude enggau Bishop Nelson Ugas. Apai, Nuan ti udah milih seduai iya, beri ke seduai iya ati ti kering, penuh enggau pengerindu Nuan, ati ti liat lebuh ti ngereja pengawa ke Nuan. Beri meh penemu enggau pengelandik ngagai seduai iya. ngambika ulih ngemansang sereta ngerembaika eglisia nuan ba menua kami ba Sarawak ditu. Apai, kami mega besampi ke semua pederi kami ba gerija Saint Fat tu, ti betuaika Vicar kami, Canon Bradley Sangan, Canon Michael Pay, Reverend Stephen Gendang, Reverend Evo Lim enggau Reverend Sika. Berekat ke semua pederi kami tu Tuhan enggau penemu dalam ti datai ari Nuan, ngambika sida iya semampai beresedia ngerembaika Eklesia Nuan ngagai orang bukai. Tuhan ulih pengasih Nuan, dinga ke sembiang kami. Kitai besampi ke semua subdeacon, subdeacon John Kennedy, subdeacon Chundang enggau subdeacon Gelebet. Besampi mega ke semua lerida, staf gerija, raban komiti enggau semua ministri ti bisi ba gerija tu. Awakka semua sida tu apai semampai diberi nuan pengerai, pengeliat ati lebuh ti ngereja pengawa ke Galesia nuan. Kitai mega besampi nyerahka semua pengawa ti deka diatur gerija dalam taun 2022 tu, kelebih agi baka gempuru besampi ti deka diatur kena ke 29 ari bulan Januari taun 2022 kena hari Enam ti deka datai tu ila ba Auditorium Parish Centre tu. Kami besampi minta kuasa Roh Kudus nuan negu semua kami ti semayang ba ba MGI tu ulih tetegu ati lalu ulih datai lebuh maya gempuru besampi tu ila. Kami nemu Tuhan taja pan jam ke diatu nengeri Sarawak udah masuk fasa keempat pelan pemulihan Covid 19 tang kitai agi bedau ulih datai semayang 100% ngagai gerija. Baka nya mega sekeda program enda ulih diaduka. Tang kitai ulih begulai betemu ngena live streaming tauka ngena Zoom. Kitai mega besampi ngambika Covid 19 varian baru Omicron tu ulih ditagang ari ti ngelekai ngagai menua kitai ngambika kitai ulih begulai ngereja pengawa baka selama. Tuhan beri penemu enggau pengelandik ngagai semua ketuai ti ngatur pengawa tu ngambika pengawa tu mujur diatur lalu nadai penanggul. Tuhan ulih pengasih nuan ningaka sembiang kami. Allah Taala ti madu bekuasa, kami sekali agi meri besai terima kasih ngagai nuan laban nuan ti udah meri pengelikun ke menua kami Malaysia. Berekat ke semua menteri-menteri enggau pemimpin kami, sekali ke nya ba peringkat persekutuan tauka di peringkat negeri Sarawak. Ke pagi tu kami besampi ke menua kami Malaysia ngambika nadai penyarut tau nyadi. Ari nya kami ulih ngereja pengawa enggau likun ngambika kitai sama-sama bebas ngerembaika pengarap masing-masing. Kitai nemu dunya diatu nyau majak maju, teknologi ti dikena mensia betambah canggih, ari nya mayuh mai chara orang deka nesatka runding kitai tauka deka mai kitai limpang ari ajar nuan Tuhan. Kami besampi ngambika semua kuasa kuasa pemetang, penemu tauka runding ti jai dianchur ulih kuasa nuan Tuhan. Kitai mega besampi ke menua ke kena lapar pungkang, tanah berenyang, ampuh bah. Tuhan beri ke sida iya pengeliat ati lebuh sida ti dituntung penusah lalu iring sida iya dalam pengasih nuan Tuhan. Lalu beri penemu enggau pengelandik ke semua orang ti megai kuasa lalu iring menua menua Malaysia enggau menua semua menua bukai ke dalam jalai pengelurus enggau pemaik. Awakka semua mensia tau bebasa pangan diri lalu ngereja utai pulai ke penguntung semua. Tuhan ulih pengasih nuan dingaka sembiang kami. Tuhan ke pagi tu kami sekali agi nyerahka semua ruang bilik kami tu ngagai jari nuan. Kami besampi ngambika nuan semampai nyaga lalu ngintu kami ari semua kuasa antu enggau kuasa sitan ti selalu deka mai kami tesat ari jalai nuan Tuhan. Ba pun taun 2020 tu Tuhan, ba pun taun 2022 tu Tuhan, kami nyerahka semua pengajar, guru tauka semua meliat-meliat. Kami ke benung besekula ke baru berengkah nurun sekula tu tadi Tuhan ngagai jari Nuan ngambika Roh Kudus Nuan Tuhan semampai enggau sida iya lebuh sida ti belajar. Kami besampi ngambika semua anak-anak kami tu terus mujur ba pengawa sekula sida iya. Ngagai bala anak kami ke benung begigaka kereja ke diatu Tuhan, Kami nyerahka sida iya ngagai jari Nuan mega, ngambika sida iya jampat bulih pengawa nitihka dipinta sida dalam sampi. Awakka dikena sida iya ngidupka diri ulih ngemansang dalam pengidup, ngambika bansa kami tu Tuhan enda tinggal ari bansa bukai ba pengawa ba semua pengawa. Baka nya mega kami ngarapka sida iya Tuhan terus mansang dalam pengarap. Ari nya sida iya ila ulih ngerembai ke ke berita manah tu ngagai orang bukai, lalu taluk ke menua enggau bansa kami. Tuhan ulih pengasih nuan, dinga ke sembiang kami. Kelantang lalu gerai ke sida ke nat ke penyakit ba tubuh, ati enggau roh. Lebuh kelebih agi ke sida ke benung berubat ba hospital enggau sida ke benung ngenat ngenat kediri ba rumah jam ke diatu. Berekat ke meh ubat ti diberi bala dotor ngagai sida iya, ngambika sida iya jampat gerai ari penyakit lalu ulih neruska pengidup sida baka selama. Tuhan berika sida iya peransang enggau pengadang ati lebuh ti natka penusah lalu berika sida iya pengaga ati ti datai ari selamat Nuan. Tuhan ulih pengasih Nuan, dinga ke sembiang kami. Tuhan. Nuan tudah nempa enggau ngaga kami, tang lebuh Nuan ngambi sida iya pulai baru ngagai Nuan, bala kaban belayan ti ditinggalka sida iya mati ti dah mati, beserara enggau naka penyinu. Kami besampi minta Nuan Tuhan meri pengeliat ati ngagai kaban belayan kami ti udah ditinggalka orang ti dikesayau, ngambika sida iya ulih neruska program pengidup sida baka selama ba dunya tu. Lalu bai sida iya begulai enggau nuan, nitihka semaya nuan. Beri ke kami sama enggau sida iya bagi dalam perintah nuan ti meruan belama-lama. Nya alai andal ati begulai enggau semua orang tuchi ti datai nyembah nuan ba gerija Saint Faith baka ke pagi tu, lalu sampal mega enggau semua orang Kristian bukai mega ke dalam pengerindu nuan. Semua kitai nyebut. Apai ti kasih, sambut sembiang kami tegal Anak Nuan, Jesus Kristus Penebus kami. Amin. Kitai besampi ngadap Tuhan ti pemadu kasih, pengerindu Nuan ti matak kami tamat kitu, jari kami enda tuchi, ati kami enda besedia. Kami enda patut makai teda di baruh mija Nuan. Tang Nuan, Tuhan Petara ti Penebus kami, lalu magi ruti Nuan ke orang ti bedosa. Nya alai tuchi lalu tumbik kami ngena tubuh enggau darah Anak Nuan ti berega. Awak Iya tau diau dalam kami lalu kami dalam Iya. Awakka kami sama enggau bala eklisia Kristus tau begulai duduk sama makai dalam Perintah Nuan. Amen. Tang kitai bediri. Kitai tu tubuh Kristus, ulih Roh siku, kitai udah dibaptisa ke dalam tubuh siti. Aram kitai ngereja utai ke mai selamat lalu ngemansangka jalai pengidup semua. Selamat Tuhan diau enggau kita, lalu sama enggau nuan mega. Aram kitai meri tanda selamat enggau pangan diri. Duduk. Aram kitai bediri baru. Puji ka Nuan, Tuan Allah ti Petara semua dunya. Laban pemanah Nuan kami bisi ruti tu ti deka dienjuk ti ulih ari tanah lalu udah digaga jari mensia. Iya deka nyadi ruti ke pengidup kami. Puji ka Allah Taala belama-lama. Puji ka Nuan, Tuan Allah ti Petara semua dunya. Laban pemanah Nuan kami bisi ai anggur tu ti deka dienjuk, ti datai ari buah pun anggur lalu digaga jari mensia. Iya deka nyadi darah Kristus ke dirup kami. Puji ka Allah Taala belama-lama. Kitai ngena sembiang Eucharista ti ketiga. Tuhan bisi ditu, Roh Iya bisi enggau kitai. Angkat kaki kita, kami ngangkat kaki ngagai Tuhan. Aram kitai muji Tuhan ti Petara kitai, enda ngena kitai muji lalu ngemesaika Iya. Apai kami meri Nuan terima kasih enggau puji ulih Jesus Kristus Anak Nuan ti dikerinduka Nuan. Laban Iya endang Jaku Nuan ti idup, lalu ulih Iya Nuan udah ngaga semua utai. Iya udah diasuh datai ulih pemanah Nuan nyadi Penebus kami. Ulih kuasa Roh Kudus iya nyadi mensia, lalu laban iya Anak Nuan diadaka Maria Dara Tuchi, iya pegari dalam dunya tu, lalu diau begulai enggau mensia. Iya entepaka jari iya ke kami ba kayu regang. Iya ngalahka pemati ulih iya ti mati ke kami, lalu mandangka pengangkat ari mati ulih iya ti pulai idup baru. Nya alai iya ngamatka peneka Nuan, lalu ngulihka Nuan raban orang ti kudus. Lalu diatu kami meri Nuan terima kasih, laban ulih jaku Iya ti nyadi mensia, Iya mandangka panchar mulia Iya lalu mai kami pansut ari pemetang ngagai penerang Nuan. Nya alai sereta enggau melikat, enggau semua pengulu melikat, enggau semua bala serega, Kami ngemesaika nama Nuan ti besai ti bemulia, lalu berari muji Nuan ku kami. Kudus, kudus, kudus Tuan, Allah Taala ti Pengiring ti bekuasa, serega enggau dunya penuh ari mulia Nuan. Hosana dalam endur ti pemadu tinggi. Berekat iya ti datai dalam nama Tuhan. Hosana dalam endur ti pemadu tinggi. Duduk. Tuhan, Nuan endang kudus, ti pun penatai pengudus. Asuh ulih kuasa Roh Kudus Nuan sereta nitihka peneka Nuan. Awakka roti enggau ai anggur tu tau nyadika kami tubuh enggau darah Anak Nuan Jesus Kristus. Laban malam ketungkah iya mati deregang, iya ngambi roti, udah iya meri puji iya mechah roti nya lalu bedua ke murid iya, ku iya, Sambut pakai, tu tubuh aku ti diberi ke kita, gaga tu kena ngingatka aku. Baka nya mega udah tembu makai iya ngambi mangkuk. Lalu udah iya meri puji, iya nyuaka sida, ku iya, Irup tu kita semua, laban tu darah aku, darah penyanggup baru ti pansut ngidupka kita enggau orang mayuh kena ngampun dosa. Gaga tu genap kali kita ngirup iya, kena ngingatka aku. Aram kitai ngaku misteri pengarap kitai. Kristus udah mati, Kristus udah angkat idup baru, Kristus deka datai baru. Nya alai Apai ngingatka pemati iya ba kayu regang, ke piring iya ti chukup ti sekali aja dikena muai dosa mensia, sereta andalka pengangkat iya ari mati enggau pemulai iya ke serega ti bemulia. Sereta mega nganti penatai Iya baru dalam mulia. Kami mela tu ke pengingat Iya ti nebus kami. Kami meri terima kasih ke Nuan ti udah nerima kami bediri di mua Nuan lalu betuai ke Nuan. Kami ngadap Nuan ngena roti enggau mangkuk tu. Kami besampi minta Nuan nerima pengawa tu ti endang patut dikereja kami, iya nya piring puji enggau terima kasih. Asuh Roh Kudus Nuan datai di atas nembiak Nuan, lalu gempung semua kami ti bebagika roti tu lalu ngirup ari mangkuk siti tu. Awakka kami enggau semua orang ti tuchi tau muji lalu ngemesaika mulia Nuan belama-lama. Ulih Iya ti pun semua pemanah, Jesus Kristus Tuan kami. Ulih Iya sama enggau Iya sereta dalam Iya, lalu sama saum enggau Roh Kudus mega, semua basa mulia diberi suh Nuan, Apai ti Pemadu Bekuasa, datai ke belama lama iya. Amen. Laban penebus kitai udah ngajar kitai nya alai kitai nyebut, Apai kami ke di serega, kudus meh nama Nuan, datai meh perintah Nuan. Jadi meh peneka Nuan. Baka dalam sega baka nya mega di dunya. Beri ke kami pengidup tiap hari. Ampun penjalah kami baka kami ngampun orang ti salah ngelaban kami. Intu kami ari penguji, lepas ke kami ari penyai. Laban Nuan ti bempu perintah enggau kuasa enggau mulia, datai ke belama lama iya. Amen. Kitai mechah ke roti tu awak ke bisi bagi dalam tubuh Kristus. Taja kitai mayuh kitai endang setubuh laban kitai bebagi ke roti siti. Anak domba Allah Taala, nuan ti muai dosa mensia kasih ke kami. Anak domba Allah Taala, nuan ti muai dosa mensia kasih ke kami. Anak domba Allah Taala, nuan ti muai dosa mensia beri ke kami selamat nuan. Datai kitu enggau pengarap, sambut tubuh Jesus Kristus Tuan kitai ti diberi Iya ke kita, enggau darah ti dipansut Iya ke kita. Pakai enggau irup ke pengingat Iya ti mati ketegal kita. Lalu sambut Iya dalam ati kita enggau pengarap sereta meri puji. Tubuh darah Kristus. Amen. Kena meh aku Tuhan. Abas meh aku Tuhan. Uji pansik atiku pengidupku. Mataku dituju ba nuan. Aku rindu ke nuan Tuhan. Aku rindu penatai nuan Tuhan. Aku ingin selalu semak enggau nuan. Bempu pemanah mulia nuan. Ku belagu Hosana ngagai Raja ti duduk ba takhta iya. Ku ngemuliaka enggau ku ngemesaika Nuan patut disembah. Nuan patut disembah. Diatu aku mai semua bala ke enggau kitai besembiang online sama enggau nyebut sampi tu. Jesus ku, aku arap nuan bisi dalam sakramen pemadu kudus. Aku rindu ke nuan ari atas semua utai, lalu bisi pengingin nerima nuan dalam semengat aku. Taja aku enda ulih nerima nuan ngena Sakramen Kudus. Tama meh ke dalam ati aku dalam roh. Aku merap nuan laban ngemesaika nuan bisi dia lalu ngempung aku sepenuh iya enggau nuan. Anang sekali-kali ngasuh aku beserara ari nuan. Amen. Aram kitai ngenjuk ke pemeri kitai. Enggi nuan Tuhan, semua pemesai, kuasa, mulia enggau pemanah. Laban semua utai di serega enggau di dunya enggi nuan magang. Semua utai datai ari nuan, lalu ari pemisi kami ti datai ari nuan, kami ngenjukka nuan. Sampi udah nyambut. Tuhan ti bemulia, Nuan ngemansangka kami ngena jaku Nuan, iya nya ruti pengidup, isi kami ngena Roh Kudus Nuan ngambika nengah kami penampak mulia Nuan deka manchar ba serata dunya. Kami minta tu dalam nama Anak Nuan, Jesus Kristus Tuan kami. Apai semua kami, kami muji lalu meri terima kasih ke Nuan laban lebuh kami agi jauh Nuan ngambat kami dalam Anak Nuan lalu mai kami pulai enggau Nuan. Dalam pemati enggau pengidup iya ngayanka pengerindu Nuan. Meri kami berekat sereta nukang ke pintu serega mulia Nuan. Asuh kami ti udah ngasaika tubuh Kristus idup nitihka pengidup Iya ti udah angkat baru ari mati. Asuh kami ti udah ngirup ari mangkuk Iya meri pengidup ke orang bukai. Asuh kami ti udah diterangka oleh Roh Kudus meri penerang ke orang bukai. Asuh kami meruan tetap dalam pengarap ti udah ditaga Nuan ke kami. Awakka kami enggau semua anak Nuan tau bulih pengelepas lalu semua mensia deka idup muji nama Nuan ulih Jesus Kristus Tuan kami. Amen. Tuan Allah ti pemadu bekuasa, kami meri puji ke Nuan ngenang pemanah Nuan ti udah nupi kami ngena tubuh enggau darah Anak Nuan Jesus Kristus. Ulih Iya kami ngenjuk ke Nuan semengat enggau tubuh kami nyadi piring ti idup. Asuh kami ngena kuasa Roh Nuan, ngambika kami tau idup lalu bekereja pulai ke puji enggau mulia Nuan. Amen. Pengerindu Tuan Jesus Kristus mai kita ngagai Iya. Kuasa Tuan Jesus Kristus ngeringka kita dalam pengawa Iya. Pengandal Tuan Jesus Kristus ngisi ati kita, lalu berekat Tuhan ti Pemadu Bekuasa, Apai, Anak, enggau Roh Kudus diau enggau kita, meruan enggau kita berari-ari. Pulai kita enggau selamat, rindu lalu betuai ka Allah Taala, dalam nama Kristus. Amen.